Tuesday, TV1. Ko te wā o te Kirihimete he wā harikoa mō te nuinga, engari mō ētahi he wā uaua, he wā anō hoki e pūhake ake ai te riri me te kino o te tangata ki ngā tamariki. I kōrero a Te Karere ki a Hone Kaa o Te Kāhui Mana Ririki, arā, o te rōpū e huri haere ana i te motu ki te whai rongoā mō te mahi tūkino tamariki i waenganui i a tātou. Hei tā Hone Kaa, me maumahara tātou, he mana, he ihi, he wehi tō te tamaiti. Kaua e hūnaia ā tātou hakihaki i raro i te whakaaro he tikanga anō tō te Māori. Kāo, me titiro he tikanga tō te tangata. Nē, me whakatangata tātou i a tātou. Waiho iho ā tāua, ā tāua tikanga Māori ki tahaki. He tamariki hoki kai te mate. Ā, ka tangi anō te tangata i roto i a ia, i te mea hoki rā, kai te mau tonu te, me kī rā, te, te wairua o te tūkino i te tangata i roto i a tātou puta, puta noa te motu. He tika kua mutu te, te kai i te kiko tangata. Engari ko te reka o tērā mahi, kai ngā niho tonu e iri ana. Ā, ko tōna hua, ko te ringa hei papaki, ā, ko te patu rānei i te tamaiti. Me ko te mate kē ināianei, ko te wehe mai o ngā tamariki i ō rātou mātua whakawhānau pēpi ai, nē? Ā, kua, kua huri ngā mahara, ā, ki te whai i ngā mahi a ētahi atu. Ā, kua ngaro mai ngā, me kī rā, kua ngaro te mana, ka tika kia tau ki runga ki a rātou, kia pai ai tā rātou whakatupu i ā rātou tamariki. A day before his death, Tamati Pokaia munched on burgers and fries at a birthday party. 24 hours later, the three-year-old was punched in the stomach four times by his foster father. Ko te moe a te wahine i te tāne tuarua, tuatoru, tuawhā. Hai reira ka puta te raruraru. I te mea hoki rā, kua ngaro te pēpi, te tangata, nōna ake te, te pēpi. Nē, kua ngaro. Ka haramai he tāne hou, ā, me ōna ake whakaaro. Hai reira ka raruraru te noho a te whānau. Ko tana hihia kē hoki rā, ehara ko ana tamariki, engari ko te wahine. For the first time, the family of Staranese Waru have released photos of the little girl they say was their pride and joy. Kia rongo ai te ao whānui. Hai aha, tērā pea he whānau anō, he whanaunga anō kei te whakarongo, ka kite, ka rongo, ka kī, e, ka taea e au te rongoā tēnei mate, nōku hoki tēnei. Ki te kore hoki e pānuingia, ka noho ngaro tonu tērā mahi i waenga i a tāu. Ki a au, huraina. Huraina kia whitikia e te rā, huraina kia rangohea e te, e te motu, hei aha, hei painga mō tātou katoa. Ka whakaeke tāua ki runga i te marae. Ko te karanga a te iwi, haramai te mana, haramai te tapu, haramai te ihi, haramai te wehi. Engari, he pakeke e karanga ana ki te pakeke. He aha tātou tē kore ai e tango i ērā whakaaro? Ka tau iho ērā whakaaro ki runga i ā tātou tamariki. Ko rātou hoki rā te mana, ko rātou te tapu, ko rātou te wehi, ko rātou te ihi. Kia puea ake tērā whakaaro i roto i a tātou ki ō tātou uri, ki ō tātou tamariki, kai whea mai a muri ake i tēnei.